torfóttu zanar salam. Abu Ammar Jununi, ziba ustad Haled. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hás gorí onorár uggwá bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 20 tarík, 3 mac, 2025. Beca beci Bangladecor hálotor babote ar íngila Bangladecor hókumote ar íngila ziín niki Rohingyar lidar zibá niki ARSA Salvation Abu Ammar Jununi zibá asé, ibáre attack goijjé de inor babote. Ar yar babote ziín niki Rohingyar activist ókkole ar beca beci ziín niki Bangladecor hókumotor átor modde dóra háiye, iín hone goráiye de, iínor babote onoráre hoiyúm. Ar yar babote ehón ziín niki Arkanor bútore Mog ókkole, ziín niki Arkan Army asé, terrorist ziín niki Mog bagi asé, itará Barmar bútore ziín niki university dó ar college ar íngila school ókkolore kúlibálla buli óre itarar torfóttun order diyé de, amin diyé de, íngila yó update kessú onoráre hoiyúm buli acá gorír. Foila sátor modde añára foila cúruttu abbar Bormattú loti aiyí, añára zasé Bormar kessú history ókkol, Bormar kessú Mog bagi Rohingyare gorédde ki ar Mogore ki goittó saádde inor babote kessú añára hotábattára sai. Age ítara zubanottú ítara Twitter, Telegram modde leikké de, kintu kessú añára Rohingyar hóborore añára translate gorí onorá beggúne diyan dóri óre fúniba, ar añárar YouTube channel subscribe goríba, video bire share goríba, Facebook page ore yó follow goríba. Mog bagiye íngila university ókkol kúlibálla buli óre, college ókkol kúlibálla buli óre, Mog bagir torfóttu Arkanor bútore íngila honó dórmore forók nogorí óre, ítarare cúzuk gorí dibálla buli óre, Mog bagir torfóttu school ókkol kúli der hoódde yíano zana giyé. Kintu itarar torfóttu ki Rohingyar fuainde yó fori faribó, ki Moge fori faribó de, ki Rohingyaye fori faribó de, yíanore clear nogoré de yíano zana giyé. Ar kintu Mog bagiye Arkanor bútore ziín niki school ókkol kúler, íin zasé honó government no hísafe ítara balazuri gaa bole ítara 14wán cóor foijjonto ítara kobza gorí óre ítara hókumot banédde, hókumot gorédde yíano zana giyé. Kintu ítara zibá niki ítarar zibá niki education, Burmese language zibá ítara foré, ítara íba hámaha íba zasé ítara schoolor modde íngila kitab ókkol bair gorí óre ítarar knowledge íbare foráibolla buli óre ítarar torfóttun íba íngila develop goijjé de íntun ítara Telegram modde saf gorí leikké de íntun zana giyé. Kintu íba zanok nozanok agor Rohingya fuainde íngila mastor ókkol ar íngila ziín niki fas óiye de asé, fas no de asé, ítarattú foittó mone hoódde tákile fonnái iín fori faribó. Kintu age zibá fonnái accíl íba zasé change gorí félonor zoriya Rohingya fuaindottún fonnái íbare forite arbar beca beci difficult ói giyé de yíanolla buli óre beca beci tarar torfóttu sinta gorér. Kintu íba fonná zodi íngila arbar different gorí féle dói tákile yó tarar torfóttun íba study arbar ítara gorá foribó de yíanolla beca beci tara confuse mikká ói giyé de yíano zana zar. Ar ítarar torfóttu Mog bagiye beca beci Rohingyar dó Mogore ar Kuinsa Mog ziín asé iínore ítarar torfóttun kiyólla ehón beca beci ítarar uore subsidy yó fori giyé de yíanolla buli military hoóde íbare ítara Mog bagi ókkole honó hókumot no mane de yíanolla buli óre ítarar torfóttun beca beci Mondu Pauktu Coktor modde dó arbar ítara hámla gorí óre beca beci ítara ódode íin uddúa kobza gorí Mogor under ói zaibó de yíano ítara kessú siyasi goré de Mog ókkole dhoóñr dhoóñr RFA modde media modde interview diyé de íntun zana giyé de yó asé. Ar íngila Mondu Busidong ziín niki gór duar ókkol báñgi félaiye de, fura de félaiye de asé, iínor modde íngila ítara tin room ola íngila kessú gór ókkol baner, ar ítarar torfóttun ziín niki gór sára ói giyé goi, bari sára ziín niki oinno zagar modde zai giyóre íngila sára loiyó de asé, ítarare íngila tin kamarar dóre gór ókkol, íngila uñijja gór ókkol bani dibálla Mog bagir torfóttun íngila ítarar torfóttun ekkán beca beci kucíc gorér. Ar ítara yíanore ar íngila UNHCR de WFP re Arkanor bútore golai óre íngila ítara Arkanor bútore Arkanore torki goríbolla buli ítara Mog bagir torfóttun kucíc gorér de yíano zana giyé. Ar íngila zibá niki, ziín niki Mog bagir uggúa hotá hobar zat asé de ítar torfóttu Sung Kaing buli hoiyóre íte óiye de Bandorbonor, íte Arkanor bútore zaiyóre dhoóñr zimmadari, íngila gáñthi ekkánor zimmadari faiyé. Ítare ehón ítare Timpúilla buli hoiyóre ítare nam diyé, kintu Íte ehón beca beci Arkanor bútore ziín niki Ingila zedún niki koum asé, iínore cánti goríbolla buli ítara beca beci kucíc gorér. Ar Ingila military zodi Mog bagi loiyóre Ingila wafes crime goródde ói tákileyó, ar mata type goródde ói tákileyó, Mog bagiye military oreyó beca beci Ingila hámela goríbo de yíanolla buli Ruáingaye Ingila Arkanottún dhoradde yíano zana giyé. Beca beci ziín niki Ingila kessú Mog ókkole Arkanottú manúic ókkol, cót cót manúic ókkol mari félai dedde, gór-sára bana félai dedde, házar házar manúic ókkol besára boni giyói de yó asé. Yíanolla buli ferecanir mazé kessú manúic ókkol kombiyosor mazé fori giyói de yíano zana giyé. Aró Ingila ziín niki Ingila zibá niki Abu Ammar Jununi asé, ibáre Ingila Bangladecór hókumotor átor mazé dóra diyé de, zibá niki Ingila Bangladecór mazé ARSA-r zibá niki zimmadar komandar asé, ibár torfottún Ingila ítarare Ingila hókumot loiyóre miliyóre ítarare dawot hísafe ítarare ainné, kintu aníyore ítarattú zedún niki Ingila thiañ foicá ókkol Ingila faiyé de asé, ítara ín beggúnore ítarattú Ingila Arkanor bútore sisbis ókkol loizabálla buli ítarar torfottún Ingila Bangladecór mazé Ingila kessú thiañ foicá loi wafes Bangladecót aiccé de éçe kessú. Ar Ingila ziín niki armyr zibá jeneral asé, ítarar torfottún dawot diyóre baade ítarare Ingila beca beci Ingila oinno oinno department hodune ítarare, osinno department ziín niki asé ítarare Ingila ziín niki ARSA-r uggúa zimmadar hísafe ham goré de Ingila hókumotor governmentor ham goré de éçe bútore uggúa manúic íbaye information loiyóre ítarare greftar goijjé de yíano clear goijjé, kintu ítarare aijjó ki eri de, ki eri no de, yíano hóbor nái, kintu ítarare beca beci aziya rate ítarare beca beci Ingila mara dóra goijjé, kintu zeddúr cásti diya foré eddúr mumikká di zaibo de yíano zana giyé, kintu ítarare ekkán kesor fisé ítarare 10 din, 10 din Ingila remand tanibo, remandor modde zodi tane dói tákileyó, kintu ítarar uore dhoóñr mabala óit fare de yíano kessú siyasi goré de manúic ókkole RRI TV Newsor modde hóbor zanaiyé de yó asé. Ar zibá niki Ingila tará zibá 65 bosór óiye de zibá Mole Mustak asé, ibár uore yó beca beci zulum ottasar ódde yíanolla buli íbaye bordac gorí no faribó de yían halotor uore íbaye karguzari diyé de yíano zana giyé, kintu añárar nizor hókolla uiththé de nizor mujahid, añárar ducmon loiyóre mukabala goríbolla, añárar ducmon loi lorai goríbolla buli, Arkanore azad goríbolla buliyóre añárar torfottún Ingila iín gorá zadde, kintu añára Bangladecór hókumotore añára honódin Ingila biyadobi goijjé de yó nái, añára Bangladecór hókumotore Ingila añára nahasúri Ingila behosúri ham goijjé de yó nái. Kintu añáráre tuáñrattú dóronor moksúdtan ki? Añára ham gorí de, añára nizor Arkanore Ingila saibálla, azadi saibálla buliyóre añára ham gorír. Tuáñrattún añáráre kiyólla dóra forer, ar tuáñrattún kiyólla añáráre Ingila dóra forer buli hoiyóre yó ítarar bútottún uggúa Bangla uggúa báiye interview diyé de íntun ibár hotá mutafek zana zar. Kintu ítara hoódde ki tuáñra osinno manúic Ingila honó passport sára Arkanor bútore behosúri goilló de yían Bangladecór kanunore Ingila tuáñra biyák goijjó de, tuáñra Ingila Bangladecór rul no mani Bangladecóre Ingila naforot gorí tuáñra eçé goilló de yíanor kes modde asé tuáñra. Ar Ingila tuáñra ziín niki crime goijjó de iínor mabala yó tuáñra Bangladecór hókumotor áte asé de yíano zana giyé. Ar Ingila kessú báiyain de beca beci ítarare Ingila zulum ottasar goré de yíanolla buli joldittú joldi, kintu Bangladecór modde yó Ingila kessú siyasi goré de báiyain de yó, kintu ehón hoódde hongila buli hoilé, kintu Abu Ammar hoóde íbaye nizor zobinore, nizor Arkanore kobza goríbolla, nizor azadi loibálla buliyóre mujahid hoóde íbaye Ingila ítara decór modde azadi loi faribálla buli kucíc goijjé de yíanor harone Bangladecór Daktor Yunusor hañsé request gorér, ar Ingila public ore yó request gorér de joldittú joldi zibá niki Abu Ammar Jununi ítara zedún niki dóijje iínore zasé eri dibálla buliyóre Bangladecór public e kessú maincé ítara loiyóre ki ziín niki simporiso manúic ókkol asé de asé ítarare joldittú joldi eri dibálla buliyóre ítarar torfottú Bangladecór hókumotore dorhás goijjé de yó zana giyé. Aró engila beca beci engila dec bidecor mazé asé de, ziín niki ARSA supporter ókkol asé, ar hás gorí itará beca beci confuse or mazé, kessú báiyainde hána nái, kessú báiyaindor feçor mazé buk nái, yíanolla buli óre joldittú joldi engila zibá niki Abu Ammar Jununi asé, itará óiye de kintu Arkanor mujahid. Engila honó behusuri zara Bangladecóre honó hóti no gorí, Bangladecóre aró nam goijjé de, yíanot dahá zar. Kintu yíanor mazé aijja ettór mabala Ruáingar zibá niki baf accíl, ibáre zettór mazé Bangladecór hókumotottún engila gereftar gorónor zoriya joldittú joldi eri de dói tákile, yían de asé añára beggúne zidún niki Ruáinga 40 lákor uore foijjonto pablik asé, itará beggúne sai táikke de hár uzu hoilé kintu zibá niki Arkanor mazé Abu Ammar Jununi hoó de ibállai, íbar uzu sai táikke de yíano zana giyé, kintu íbaye kintu koumor hóti no goré, kintu itará ducmon loi larái goríballa buli óre engila itará Arkanor mazé accíl de yíano zana giyé. Aró yar babute kintu Ruáinga refugee camp or hálotor uore din bodin yá mumikká gorom óibo de yíanolla buli kessú Ruáinga ókkole engila duniyar dec bidecor mazé dhoóñr dhoóñr media ókkolor mazé interview diyé de, kintu zana giyé Ruáinga zodi engila zibá niki añárar commander chief Ataullah zibáre dóri felaiyé, ibáre dóronor fore yá camp or hálotor uore zedún niki camp or mazé ARSA ókkol asé de góille de asé, itaráre joldittú joldi dóri yó felaibó, kintu itaráre beca beci pablik ó engila beca beci engila kessú engila hoctho faibo de yíano zana zar. Kintu kiyólla hoilé beca beci engila muckil, ar kiyólla hoilé manúic ókkol engila sinta fikiror mazé ar engila manúic ókkol dhahait bari zaiboi de yíanor harone kessú manúic ókkole sinta fikir goré de yíano zana giyé. Ar engila manúic ókkol zodi engila hái no fari, loi no fari óre zodi engila camp or bútore engila solafira gorí no fari dói tákileyó kintu Ruáingar koumor hálot beca beci mojbur, beca beci hóraf óit fare de yíano kessú báiyainde sinta goré de yíano zana giyé. Kintu ehón ziín niki Bangladecór hókumotore engila duniyar maincé beca beci aros goré de honnán hoilé joldittú joldi Abu Ammarore eri diballa buli óre duniyar maa boinainde beca beci engila nuwasot boi óre engila íbar hañsé dua foóñsar de yíano zana giyé. Ar beca beci manúic ókkole hana rani óre engila beca beci hane diyó dahá zar. Ar engila zibá niki Pakistanot zibá niki Ataullar bái zibá asé, íbaye Bangladecór mazé sófor goríbar asé buli engila Dhaktor Yunusor hañsé information diyé de yíano zana giyé. Ar íba zibá niki bou asé Saudi Arab, haram Saudi Arabor mazé, íbar bou uddá Bangladecór mazé aiyóre visit gorí saibó de yíanor hál háliyot maki takiyot gorí zaibó de yíano dahá giyé. Kintu Ruáingar hál háliyot beca beci hóraf óibo de yíanolla beca beci Ruáingaye sinta fikir goré de yíano zana giyé. Añárar hóbor saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.